Tini le sarik ni simi se video khainani ma cheng sio. Tamo hinkhe ang tini dipor aswk khe thuka, aswk khe thuka, tabuk se basa o 6ta time khe naitokha dipor ni simi thumani, tabuk se basa o hinkhe haiphano mwkhang rok soi paiwi kha, hinkhe bazar thana hin tongo kisa, bazar thangwi mwkhwtwng rok pana. Mwkhwtwng rok panai. Chagrana. Thaichuk tei thaisa tongkha oro hinkhe tabuk abono chanai, okhe nok tongkha se chalaigrana hinkhe. Pura thasing sukha thuna phuru fan bo ri thujakya hinkhe ba ta kolom kha tw mwkhwi chai signai kha mwkhwi. Chagrana. Fan ni awas wngo belai. Fan aswk khe pungo, tamni ba sang se wngo ang fan. Bazar thangwi manwi paitokmani ko. Obo kaisa paitokha. Ai, kereng kereng. Haiphano mo tini paitokmani ang suisi kata. Haikhe no mane kisa aro moila rok wng paiya diba lama o hinkhe bo suka, mo bo khuisika, hinkhe bo hinkhe sakumara obo lepsa 20 taka, hinkhe bo tomato, hinkhe bo hinkhe latia kwran tukha. Hinkhe tabuk twk kwtal huisika, oro mai songrana mai. Twk kwtal ni mai chanai tini, twk kwtal ni mai. Hinkhe tabuk songwi naigena mui, mui. Ko ani mui wngkha. Mui se kari paikha. Haiba hokol hai tongo. Flashlight rijak ni bagwi aswk mui koromo, sini rok koromo wngsukha. Haiba mo thothok asiro songkha hinkhe akran masa khichomjak rawi akran chana hinwi. Hinkhe mai bo song paikha ang twk kwtal o nara kutuwi kwcharmani bermani nang tongkha. Hinkhe twk kwtal o khe mai songjak. Eko twk kwtal o mai songmani ang tini twk paitwi huwi akuwi mai song. Tongtwi chatwi tamo aswk kolom saichimaiyo ang. Ba, tini kolom sukha mar khe. Haiphano watwi waya swkang bisi kolom kha, tak kisa watwi wai paide sa koso komwi kha hinwi manta. Haiphano ani yang borok background o fan sang awas khnai tongna. Sal sapung, hor hopung, fan riba se kolomani hamya. Abo kunu kok de wngkhe, abo ma sanjla kwrwi kha abo. Hingke ani fan yang waisa, yang waisa, yang waisa guri tongo do ang mai rok songpai khe ta room ni bahai rok thanani bagwi. Hingke tabuk hingke thik kai tongni ang. Ani bwskango simi nangnai jat khe yang tei yang yang thana nangliya ta fan. Kolomani sala. Iko ani fan thik khe ani bwskango nangnai jat khe tono. Iko ri rok khe o jaga se khachi ma tono alna kwrwi ba tei tang khainai. Hinkhe agi hinkhe iko buduk o jaga o ma ri rok thepjago ta, hinkhe tini hinkha hinkhe ang change khai rikha, ri thep rikha, ang norokno phunukgano ani alna. Iko ani 2023 ni alna kwtal. Oyango se ma tonsio. Hinkhe yang hinkhe thik khe phutla thwi tongo ani. Bapare, uff, ang bwswk hamjak ani phulano pa, bini mokol rok bwswk tor nahadi. Sabo saboni mokol eko bini swk tor comment khe sala. Eko oi bini mokol torma si nahadi. Warisa sino omo hai tongo bini mokol, bini bohok tei kotor. Pregnant sibo pregnant, pregnant, cherai sibo pregnant. Bini bukung kwchak wngjak, ang bai sep sepjagwi bukung kwchak khe rijak kha ta. Hinkha hinkhe yango khe bukhuk oro kaisa bukungni mari kichik rijak kha sijigwi ang bai. Hinkha hinkhe takhe bo kabwi tongkha, hinkhe oro ma tongjak kha ta, ai khe ang bai ma thugo. Takhe bo ang bai ma thuliya, abtwi ma tongo. Kolomo ang tabuk bo bai thuna kwlai khe thus thwiyano, kolomani thwiya nai tongo, haino thwi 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 khe aske kolomo, aske kolomo. Nahadi, ang obo hai khe se kobor ma tonsio, yang ton si maliyo. O da se thik khe dokai ma tonsio. Kolomani oro waisa, oro waisa haino achugo bwsao simi ma tongsio, sansi lab kwrwi kha. Ani o bwkhwnai dulwi khaju khaui tongjak mang, tongjak mang no koi thang bai kha. Yang khaile straight rimani 3000 nang kha do, ST corporation o rijago ta ang. Hwnkhe 3000 rang, tabuk jodi ang khaimang tongkha hinkhe koi thaka hinkhe aswk rang kwbangma magrang thaya de sala. Hwnkha hinkhe kolomani bagwi tamo sanai. Khai ma ma tongo, bahai khe khenglai tongnai hino. Hwnkha hinkhe nok bisingo mangbo tongmaya bile. College tongo, tei ani computer class tongo, thana nango. Hwnkha hinkhe nok bisingo mangle bahai khe khengklaiwi fan riwi tongmano ba haya da. Bara tongo sengla haino kwchang kwchang khe ma tongna ba. Tei se tabuk to second semester o si do ang. Hwnkha hinkhe college thana nangya kho aswk tabuk, tamo khe class choli drop bwla start wng drop hwnkha hinkhe do college thaya phano tongmano. Ani computer class o hwnkha hinkhe je first semester ni exam wngphuru simi ang thangya. O exam gap 5 day rok mankha hinkhe simi 1 day rok thang haio ta class o. Tamo hinkhe kisa pon rok nango bwla haya da. Olo khe bag rok hai khe se saiphano saimaya ani bag de haino bag de haya. Hwnkha hinkhe exam to rwkha hwnkha hinkhe bag phaikha hinkhe ba ma sukha ta third semester tei tang khaina la. Kok kwrwi. Mwtai rok ano asirwad rithung, ang suriwi tongo, ani bag ta phaithung hwnwi. Hai phano je ani chaitokma tei ang chaitokkha. Hwnkha hinkhe jodi ani leja rwkha hinkhe ang norokno sanai, ani bag da phaikha na phaiya. Hwnkha hinkhe leja rwna to tei 3 rok 4 month rok nangnai. Ang kolom sukha kisa, tabuk horni face wash rok bo khaiya kho, face wash rok khaiwi akowi rokowi tongsinai, tabuk horni 11:30 time wng tongo, hwnkha hinkhe ang kisa kolom hwnwi abo hai kheno tongkha, light rok off khlaiya kho, hwnkhe ba. Akon khe ang face wash rok khlaigena, tei waisa norok bai malainai haino hai next vlog o, hwnkha hinkhe norok naisingwi tongdi ani video no, regular norokno naimanai hinwi ang kok rwjak, ang chaitugwi tongo norokno regular phunuknani bagwi. Tei ang video khe topic rok maya wng tongo, ang norokno jesa topic no twi phano ang norokno phunuknani bagwi chaitogwi tongo. Hwnkha hinkhe jotono no hor kaham ani khachuk sachwngno bye bye. Tei jotono norok kaham tongbaidi. Tei waisa malai phinai next vlog.